oleksin ÜRO peasekretär, siis ma panustaks haridusse. Haritud noored julgevad küsida ja haritud noored on nii meie riigi kui ka meie maailma kõige väärtuslikum ressurss. Ma arendaks kooli keskkonda, nii et see muutuks atraktiivsemaks nii noortele, lastele kui isegi vanematele inimestele. Siis ma võtaksin fookusesse jätkusuutlikud linnad ja kogukonnad, et julgustada inimesi mõtlema ressurssidest ringmajanduslikult, mis edendaks nii keskkonda kui ka meie tervist. Kui mina oleksin ÜRO peasekretär, pööraksin ma senisest palju enam tähelepanu lastele ja noortele, kes on üles kasvanud või elavad sõjapiirkondades. Samuti astuksime olulisi samme, et ümber korraldada ÜRO Julgeolekunõukogu tööd, nii et kunagi tulevikus viiealalise liikme vetoõigused kaotataks. Siis ma töötaks selle nimel, et kõik riigid oleks võrdsed. Et kõik riigid saaksid oma arvamust avaldada võrdselt. Et kõiki riike abistataks võrdselt. Et kõik riigid saaksid otsuseid vastu võtta võrdselt. Kui mina oleksin ÜRO peasekretär, pööraksin oma töös veelgi enam tähelepanu rahvusvahelisele koostööle, et luua rohkem võimalusi noortele üksteist toetada ja üheskoos areneda. Kui mina oleksin ÜRO peasekretär, tõstaksin oma eesmärkide ambitsioonikust ning looksin motiveerivama hüvede ja trahvide süsteemi, mis aitaks kaasa nende täideviimisele. Eriti just küsimustes, mis puudutavad kliimat ja loodust, sest pandeemia aeg on andnud meile põgusa nägemuse tulevikku ning hästi näidanud, mis reaalselt kõigi võimuses on ja kui positiivne mõju sellel meil ümbritsevale loodusele on. Mina prioritiseeriksin säästva arengu eesmärke ning looks sellise programmi, kuhu saavad kaasa aidata mitte ainult valitsused, vaid kõik inimesed ja kogukonnad. Kui mina oleksin ÜRO peasekretär, panustaksin veelgi enam regionaalse ebavõrdsuse vähendamisesse ja väikeriikide võimestamisesse, et tasakaalustada suurte ja väikeste riikide mõjuvõimu ja riikide arengut. Kui mina oleksin ÜRO peasekretär, siis ma töötaksin selle nimel, et igas riigis oleks keelustatud viha ja vaenukõne. Headus on meie alusväärtus.